hujan deras di wilayah Pancur Batu. Saya mengambil rekaman ini di perumahan Gria Permata 4, Tanjung Anom, Deli Serdang. Bisa teman-teman lihat derasnya hujan tersebut. Sontak saya tidak bisa tertidur. Dan di sana ada pohon alpukat yang tidak kuat melawan derasnya hembusan serta hujan yang lebat. Sekian dan terima kasih.